wawazifumu ndifuna ndikambeko zokuzana ndi zinthu zimene zochitika ku South Africa. Kwa anthu amene muli ndi maakaunti aku John munatsegula passport chonde kachoseni ndalama zanu m'mabanki. Kwa anthu amene muli ndi work permit ka Aslam ndipo muli ndi maakaunti m'mabanki chonde kapangeni withdraw ndalama zanu ngati mukudziwa kuti mapepala amenewa akupita kupanga expire kapena apangeni renew asadapange expire. Ndi bwino kumapanga renew asadapange expire chifukwa chakuti akangopanga expire kuti pepala limene limudzalipezenso zomakhala zovuta. Ngakhale uli ndi wevu sungathe kupanga china chake, kaya upita ku banki uli ndi wevu zikumakhala zovuta kuti akutsegulire akaunti yako akayipanga filizi. Aslam si pepala logwira ntchito mu dziko la South Africa. Ndikudziwa kuti anthu poyamba mmagwira ntchito pepala limeneli, koma panopa sungagwire ntchito ukena ukhale ndi work permit kuti ugwire ntchito mu dziko la South Africa. Ngati unali ndi Aslam uziwe kuti sukuyenda kugwira ntchito mu dziko la South Africa. Ngati unali ndi court order sukuyenda kugwira ntchito mu dziko la South Africa. Anthu ena amagwisa ntchito court order pogwira ntchito, koma panopa sukuyenda kugwira ntchito mapepala amenewa. Aslam, court order, zinthu zimenezi sukuyenda kugwira ntchito, ukuyenera upeze work permit. Ngati unali ndi Aslam ufuna usinthe upite ku work permit zikumakhala zovuta kwambiri. Zotsatira zake ubwerera ku nyumba kumene unali, kaya ku Malawi kaya ku Tanzania kaya ku Zambia ubwerera kumene unali. Chinanso ndichi, ngati muli ndi ana anuwo mumatumiza m'masukulu ndipo mukudziwa inuyo ndinu foreigner, tengani nthawi mukhale nawo pasi ana anuwo muwafufuze za life yawo, kodi life yawo ili bwanji, chifukwa chakuti ana ambiri ama foreigner akapita m'masukulu amayandira chitonzo kuyambira kwa aphunzitsi mpaka na kwa ana anzawo ophunzira. Akuluakulu chonde khalani osamala ndi ana anu. Mwana mmodzi wazimangirira pa dashboard, nkhani yake akuti iyeyo ndi mwana wa foreigner, koma mwanayo mayi yake ndi aku John aku South Africa, bambo ake ndi foreigner. Zotsatira zake anzake amamutiza. Mwana uja wangozipha ndi anthu sakudziwa kuti zimakhala bwanji, koma mwanayo after atamutiza ndi pamene anapanga chiganizo chozipha yekha. Ndi chonde akuluakulu ngati muli ndi ana mumatumiza m'masukulu ku John, khalani osamala, afunseni nawo za life yawo kuti kuyenda bwanji.